la lluvia del eterno verano costero, cerca de las viejas tierras olmecas de hule y cacao, la ciudad del Tajín, casi marítima, exhibe sus barcos encallados de piedra porosa, ennegrecida de algas y musgos, pero blanca por debajo, como los huesos de sus esqueletos navales. Mar del tiempo, en eterno reinicio, parecen bogar sus pirámides macizas y ligeras, cuajadas de nichos, que son geométricas escotillas, vacíos que se abren sobre la profundidad del tiempo en múltiples grecas, espirales quebradas por el ritmo de la piedra, geometría de las horas que giran. Las eternas playas del amanecer, bajo el manto vaporoso del trópico, cada día renace la ciudad blanca. En la ciudad de las horas circulares caminan sombras de hace mil años. Quetzalcóatl late en cada piedra blanca. La serpiente emplumada renace debajo de cada greca y en cada juego de pelota. La greca es el espíritu de la ciudad. Es la sombra de sus sueños. Es el eco de la espiral. Es el tiempo recobrado.